On, coba Kang Amang. Coba, Pak. Titiang teka kena munyi manik ngaku tresna. Gampang nagih Kualitas Oppo. Ini ya. Anak kelor. Bantang iban. Ya, para. Bakatang beli. Kalengke. Adik kemekar. Kemulan kalir bunga. Bisa pacang tau pesemak. Uyang ucap. Ngatenang. Oh. Serabutan nih. Ih, pejabat penebal kan? Bagus ya, bagus. Bagus. Anggini warnanya. Tepuk tangan udah berapa? Biar serabutan. Bojog cesplak. Bojog Mekah. Tangan. Aduh. Yang suba gamal ajak nak tuna-tuna. Demen ati ratu. Aduh, bang, sing ulung angsal. Cer, cer, cer. Coba raga bang pok durin. Sing sakit sing. Agung gitu. Aduh. Nak kéweh dadi nak luh. Apa buin kapah-kapah tu, eh. Ibu ani bos sai kan kéweh. Apa buin dia kapah-kapah. Aduh. Ngigel sisan. Matanda jadi, ya napa kadén ngentukin. Padahal mau tegul, Bu. Mau teka tegul kurinung kan masa madepas, anti semutan, Bu. Batis rasanya. Aduh. Makana hormati luh-luh, ibu-ibu nggih, Bu nggih, bapak-bapak mabekas nggih. Nak kéweh dadi nak luh. Ya ora nak luh, ngawag gén. Eh, dadi nak luh. Oh, ibu-ibu nak kan kéweh dadi nak luh. Makana luh-luh to bang penghormatan, Bu nggih. Bang penghormatan. Coba dija ada. Luh to ibu. Ibu Pertiwi, ada Bapak Pertawa? Eh, ada. Ibu Jari ada. Ada Bapak Jari, balik kéné Bapak Jari ya. Eh, Ibu Pertiwi, Ibu Jari, Ibu Kota. Ibu Kota to tetep men di Badung, Denpasar ibu kota, Tabanan ya Tabanan, Lemadeg, Bajrau. Yan bapak kota tiap 5 tahun bisa mengganti. Ya, oke. Tapi pemilu ganti masih kanggo. Dari ibu kota sing ada nak ganti. Ya, Pak Jokowi kan minta ibu kota kan. Aduh, baang penghormatan ibu-ibu. Ada hari ibu. Kan minta hari bapak. Ada kan dulu. Bapak Hari mana ada, Bu? Bapak Hari ada, hari Bapak ada. Hari Bapak. Ibu-ibu baang penghormatan. Maan cuti hamil, yang hamil, Bu, kan, lah cuti melahirkan. Yang bapak-bapak sing ada ngemaang cuti menghamili. Ada sing ngemaang. Itu nya anu tuh, nak sengko dadi ibu. Anak sengko ngeman bajang kadi bunga sedeng miik. Suka ngaba kebajangan, apa men cara tiang kéné ro. Kudang temu lilingan kadén. Lagi ngisep sari ke kupu, i nyawan, pas keliun. Terpaksa ya baang masih pokok. Aduh. Mana itu kan tahu. Aduh. Ibu-ibu, foto. Luh-luh uli-uli cenik, maksudnya uli-uli bajang, mara menék bajang 17 tahun tuh. Bo modern pola pikir nih. Sesuai dengan kebutuhan. Yan uli 17 sampai 20 nih kéngkén kena nah. Lelo nah pang maan pasangan dia. Ané maco, ané keren, ané dueg di sekolah, ané ngegeng. Upang ngaba motor grek, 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 gitu demen ini kan. Umur 17 sampai 20. 20 sampai 25 lén bin pola pikir ya, bos, semakin dewasa. Perlu ané berpendidikan, milih ané pang anglah masa depan. Oh, gitu ya pola pikir. Bin ngelian ngakal ke grehasta asrama. Bin lén ané bertanggung jawab, ané kal bani andel kén keluarga. Yan bo tua bin anu to pang sing éndah-éndah mani tua. Yan bapak-bapak wani-wani lén itung-itung tuah ke besik. Apa daging ini cewek-cewek? Pang jegég, pang seksi, pang tangkahan legit nging, bagian kini kereng. Ya konyo, ané tua cenik, takonin ané kelih, ané tua kayang kakak, ané kéngkén daging nak, yan maan kagét cewek. Ané tangkahan né, ya pang mulus né. Konyo kéto kan sing ngelak sing pola pikir lén. Aja, coba aja takon. Ini kéngkén lagi. Nah, coba nah. Oh, kan? Saja. Ai, baju jak kursi kanggo. Mati sepat. Aduh. Yan tiang lén alih-alih. Jegég kéné gis pang masih maju lah. Ané berwibawa tiang alih. Ané muani-muani pang berwibawa, Bu, nggih. Wibawa mobil, wibawa iPhone terbaru, wibawa kartu kredit unlimited. Apa unlimited? Pang kuda gesek, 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 sing telah-telah. Ya, bos, apa? Hah? Itu dia, bos, eh. Aduh. Batin. Batin tuh gini, batin. Nih, melindes aja. Hah? Ai, tekan nih. Dah. Ngejang tuh bakat lawan nang raga sutana dadi tuan jero dini di jagat Dirah. Oh, tuh, tuh. Aduh, né dini mawarekan di jagat Dirah, ngiring Ida Diah Ratna Nggali. Orang-orang tuh menengil kan goblok. Ida nak biang tuh orang. Tinggal ya. Mencret aja langsung ya. Aduh, nak sakti, sakti. Sing kondang-kondang ban. Yan mara matengkén kan bisa nik-nik ngeling. Itu yang kesaktian. Di Dirah ada sing memolos. Onyo harus bisa ngeliat. Ai, oh, ninggal kan ngeliat buah itu. Ai, ai, mencret. Ya, kot maksudnya. Aduh. Uli cenik ngantek ke kelik jeg onyo bisa ngeliat. Yan sing bisa ngeliat amah. Amah liak. Liak ompong. Sing nang amah. Udah. Aduh. Raga kéné bareng-bareng, bareng milu-milu tuung. Pang harus kéné bisa. Tuh, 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 tuh. Aduh. Jejak. Yan sing bareng tuutin kayun Ida. Nak kéto koné. Misi magending. Nyanyi gendingnya. Ini di daerah kéné tenang. Hah? Nyanyinya. Magending, ada magending. Pang ramé. Eh, apa kawin nak mati? Kawin sirih, kawin silih. Dingahan Bali. Né jani tiang magending, kidung kasmaran, ngihmayang tresnan tiangé, kapining Bali, bungan genah tiangé. Terbiasa ibu nih. Mai, mai nulus teka bongés mulai. Saya kan tuh. Hah? Ampun vaksin. Makelo gati ngantesan WA Beliné. Napi ké Beli sampun ngelah demenan. Buka cicing ngantesan segan. Nah, bener. Ngelengak Beli di pedenan. Lelo, lele, lelo, lo, lele, lo, lelo. Sué sampun. Wéh, dangdut koplo baru mesap-sapan gitu. Ini doang gending melankolis. Harus menjiwai raga. Sing. Aduh. Dia lanjutan. Ketiga sandal, eh? Ketiga sué sampun. WA Beli. Buka cicing anda sesegan, eh. Bosan. Oh, telah tuh sing. Engkén sih. Orderan. Hasil-hasilnya gitu. Aduh. Iya, akan menampung. Aduh. Nik biasa ngidih nasi jumah katanya. Gambar. Aduh. Taruh daya kadang kasih tawang. Eh, dilihat semua batis. Tinggal nih. Wih. Ngoyong. Aduh. Hah. Dah. Ngajak di koncreng. Ya napa kada pepayas mah kalau sajan. Jreng. Tuh. Masan dasar adanya ngejam. Eh, lipstik, bibih, bengor, bedik, apus, din, rasa. Eh, kadang kan murah, ada kan pemengundang, aku ujian ya, nak, ujian PNS tuh banyak mundar. Tuh. Ah. Ya, ya, sih. Kan selam-selam cara bersilat. Aduh. Aduh, ngegending sebon. Onen masih besu. Ren! Adé Rai. Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai. Yén kéto penabuh tuna-tuna ngang ningeh nyelek. Ngetéh pas né. Adé Rai. Adé Rai to pinaragawan. Terus? Éka kan Adé Rai. Hah. Adé Rai. Iya. Dah, nak jani Rai, uli tuni, uli tuni, alé, alé, uli tuni, alé, alé, dija, pada polon diraine dija, pada polon diraine dija, Rai. Wéh, polonné Rai dini. Dija kalih Adé Rai, Adé Rai boleh tuni ngantos dini. Saja Adé Rai, kalih, kalih, tiga kali di Adé Rai. Aduh. Aduh. Cara tali ato mabrusak kan. Adé Rai. Héi, Adé Rai, Adé Rai, Adé Rai. Bahasa apa to? Cekeblak, cekeblak, cekeblak. Pesuang, Ibu. Oh, jadi pesuang kéto. Hah? Coba takon penabuh dija pesuang. Tuna, ning lah. Nih, lo tuna, tuna, takon dija ada pesuang, ya. Tak, kéné petakon. Ah, kemarin ke mana ya? Ah! Dija ada pesuang. Juari. Enggak bertanggung jawab. Di dalam. Makanya di dalam, mana juari, mana bertanggung jawab, sing. Sing terpercaya. Di sisi bisa. Oh, beras-beras ya. Hijau ya. Ini hijau kan besu. Adé Rai. Oké. Asih baru main penonton di Jawa. Wah. Oké. Ani inan jegég di Dirah meken besu, tegak-tegakan jantungé, kadang kami rungkakan di ajeng-ajeng, ampun metaja, Bu, anu nyén udara kan bagus masuk angin. Adé Rai. Ayo, masih beramai penonton di Jawa, Adé Rai, di kata petang, Adé Rai, semangat ya, semangat ya, Adé Rai. Kéto kan né, mbok tiang yang sing tepuk tangan, sing banyak besu. Bebas keras tepuk tangan, siap-siap kan di mana, nyén? Kalau begitu, Adé Rai, kanjang, kanjang, ditunas, Sang Rai. Ah. Oyong begini. Jauh sih. Nih, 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 mesum. Cekek lemah. Iya. Ada sih. Dija kan mesum. Penabuh, silakan. Salah penabuh tadi. Nah, bang itu. Nah. Hamba goledang. Adé Rai. Ya. Masih ada itu. Coba saya dong. Laksinanya. Panguluné. Nyandang gading. Bas joh ngoyong. Ngantek si tabuh dini keteka ditu, mau kenyang tabuh, ah. Paang dini. Adé Rai. Ya. Dingeh nyé. Oké. Pekrimik bapak-bapak ané di belakang gék né ngotot. Dingeh nyé apa tangé? Mara gék pesu uling di, oh, cari bentar. Di bentar lagi. Pada sayang. Ajan. Pak, penonton tiang. Dingeh nyé. Oké. Dingeh nyé apa tangé? Oh. Ada Tepak sing dua telu deh ini. Apa tange? Baru dia pesuet. Bencong nok, bencong nok, bencong nok. Engken. Sesingga apa terpuji? Sudah pura bapak, titiang boya jak bencong. Apa lah? Panceh. Ada. Dengan ki rai. Apa tang bapak ne, ini setengah ne. Dengan ki apa tange? Domnyak, domnyak, domnyak. Ada rai. Ada rai. Alih gelas, alih gelas, eh. Alian sae. Benar. Dijo, dijo alian sae. Yang di Tabanan ada sih. Sing ada. Alian pendek ke kecamatan kabupaten lain mana ada? Kabupaten lain? Di Bangli. Maksudnya? Lah ya, tiba. Mantan pegawai bank ya. Bangsa. Ada rai. Ya. Tapi ada bedanya rai. Agak ngajak ibu-ibu niki. Apa beda? Ada perbedaannya. Apa beda? Dari segi aban-aban. Jero mangku. Angge durus. Oke, nak. Kencing lancar. Ada perbedaannya, Rai. Dari segi aban-aban. Woi. Sing berencana ki, Bu. Sing berencana ki. Kita niki, Pak. Aduh. Ada rai. Tapi ada perbedaan rai. Apa beda? Ada perbedaannya. Apa beda? Gek sama ibu niki. Dari segi aban-aban. Aban-aban? Leban ibu niki lagi. Aban-aban nih. Aban-aban. Makanan ciri khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Leban gek len. Empek apa? Angin-angin mau temu jemuh. Ah, apa tuh? Atau butuh. Swastiastu, Besti. Besti yang di sana. Sayang. Woi. Ngapain kamu ada di sana, sayang? Sini, nak. Ada di sini. Tonton kayak nari. Ajan. Kengken tuh. Tadi ini balik, ya, ke bawah balik. Nah, ngajak senang, Roman. Ya, Roman ngajak senang, nah, ngajak senang. Maksudnya? Ngajak senang kan, artinya kan tersinggung, apa namanya? Cemburu. Ajan. Ada rai. Eh. Ada rai. Ya. Dari segi body ada rai. Ah, dari segi body. Lepas dari segi body GR. Ah, cara kedua menjemur. Apa tuh? Sama gelang gue lemo. Eh, mau gelang gue lemo. Lagi, pacar ibu niki, body nelek, gede bang matak tak, bang celek. Wah, boleh tuh nih. Nah, nah, nah. 2.000 kan tuh? 3.000, pendo. Naik, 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 ya. 6.000, pendo, 10.000. 6, 12.000. Aduh, Bu, ampun, kadek ngakak, Bu, diolas, Bu. Diolas, ampun, kadek ngakak. Lihat, Bu, lihat, Bu. Pengalaman, Bu, pengalaman. Ibit yang ni. Ibit yang ni kena ngakak igal. Hah? Berdua, tak, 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 cek, cek, cek. Rai. Ya. Tapi kah berpikir dia, Rai. Body ibu ni. Body A B C D. Atas bawah cerong deng. Bu, pingin punya resep body kayak yang kayak niki? Ah, nanti urusan, nonton salam belang niki nggih. Mohon Ibu singgah ke Indomaret. Itu beli Sunlight. Jenengnya Sunlight. Membersihkan lemak-lemak membandel. Ada piring, nah. Sunlight. Aduh, aja dua tuh. Oh, bapak ni mokoh, ibu ni mokoh. Tuangi. Pasang serasi, bapak ni mokoh, ibu ni mokoh. Tuangi apa pada ikan? Penyu. Awas. Aduh, tempatnya dulu, tempatnya. Oke, oke, Bos. Rata-rata. Itu nyol. Tajam. Ketajaman. Sudah siap? Ayo, Kadek. Lebih tajam ya. Lebat balekong. Min 1. Tajamnya itu lebih halus. Noise-nya. Naik. Eh, Gus. Dasar kamu ya. Penabuh jebol nasi kamu ya. Penabuh jebol nasi. Asal tik-tik. Eh, sebagai gangsal kebyong dia nak tahu lah. Ulang, sayang. Iya, majalan. Sayangan lemu pisan. Ah, udah tepuk tangan majalan penabuh duit puniki. Ah, pakai terus dua barang empat. Ada lain. Ya. Lagi di Joneng ayah nih. Di Jong ayah. Di Pura Besi, Pura Luhur Besi Kalung. Oh. Pura tengah, Tony. Oh. Tumben. Tumben jadi kayak ngigel. Oh. Rangse meteli sampir. Aja. Wah, luwung ke dekorasi itu kayak jadi pada-pada lemles. Ada lain. Ya. Gas kemasan beli kita begini. Apa tuh? Apa nebal beli karet? Nah, artinya? Iya, ngajak dari Pragina. Oh. Barang ikan sih bisi karpet. Ini mau karpet alami, beli luwung, nih. Maksudnya? Luwung Padang asli kita tuh. Cuman ya kita itu kita bisa ngelakuan. Oh, jadi gitu deh, Rai. Sekedar karpet tuh, kan gong, ya. Si nyanyi. Tekan gong kan makan lo, lega. Rago kan caca cincin. Oh, niko. Sinampura, Bapak. Apa nang kita? Beda ya. Woi! Nenek. Aduh, aduh, mangkal. Aduh. Wangi. Itu udah masuk ke sekolah rumah sakit jiwa tuh. Hai. Dalam, kan? Wah, oke. Ayo. Bagus, bagus. Ayo, berjalan. Ayo, Mas. Nemu pisan. Asap ini. Ngelekat alas. Nabuh, ha? Nak truna-truna kan biasa nyudan di tengah. Ah? Belum selesai, sayang. Kok udah dimatiin? Di tengah, semua biasa ya. Siapa yang matiin lagu, Ti? Oh. Siapa yang matiin lagu? Sayang, tadi Mbok Gék itu belum selesai nari, sayang. Kenapa diberhentiin? Rai, dengan ni, apa utangé? Apa utang kita boné? Lihat kebencongnya, petong ngelahangé. Mula maketa, mayan mukolo, apa ya tuh, gobak nih kan? Ah, kenapa, sayang? Kenapa kamu berhentiin? Wah, usan semua orang. Aduh, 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 Rai. Wangi. Oke. Baru gak niman Gus né. Hah? Wangi ya, buat parfum né. Apa bang né? Wangi buat parfum né. Hah? Mitacel. Apa tuh? Minyak tenceleng no. Awak. Gus. Pedang, pedang, kamu itu macam, kamu itu macam-macam sekali, kamu itu. Soro kadang pedang, pedang. Malah Gus. Pedang. Gék ini cewek. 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 Coba cek pasti wék. Ah, coba, coba cek, coba cek, coba cek. Ajar. Aduh. Gék ini cewek. Cewek. Coba cek pasti wék. Wék. Mesti lén, Gus né. Cedok. Cedok apa tuh? Coba cek pasti ngelénok. Coba na cek. Ngelénok ya? Né cedok kan kira? Hah? Né celeng né. Apa tuh? Coba cek pasti ngelentek. Ah. Ah. Usan penabuh kisi-kisi. Asalnya yang gék besu tuh demen majo. Gitu. Ah. Oh, gitu. Ah, benar. Ah. Ayo, Rahajeng wengi, majeng ring ida dané semeton titiang sareng sami, Surya Gusti Kuangen, sané dahat wangiang titiang. Pamekasné riki ring Pura Luhur Besi Kalung. Sadurung titiang nglantur, lugrayang titiang ngucarang pangastungkara. Om Swastiastu. Om, santi, santi, Om. Dingeh nih. Dingeh nih. Kok beli tengokan gini apa tangan? Yang kayak orang Om Swastiastu, tuh orang Om Santi Santi Om. Oh. Mawar malih pisan. Ya. Om Swastiastu. Ah, kurang keras. Dauh-dauhné Om Swastiastu. Niki Pak Dajan-dajané. Om Swastiastu. Iya, aja nih. Gawat. Tumben main mah takon sama lu. Léak tiba rai. Leman cara dia pencuung wangi. Hah? Nek kajo. Hah. Nek kangin. Hah. Nek kelon. Nek kauh. Abon abian tuung mai banyak cocok dini. Mai di Besi Kalung sing cocok tuung aja, tuung kelon. Apa, Pak, dijani-jani ki, Pak? Nih, nih, nih. Oh, dingeh nih. Hah? Kelon, Pak, ya. Oh, kelon. Dingeh nih. Sudah ada lain. Kasih dia, Bu. Enggak. Enggak, Pak. Yan es. Itu aja, Pak. Cocok. Yan es mula tabia jangin, Pak, marahnya. Iya. Yang lalah biasa. Aduh. Pak, iki sira? Istrinya? Ah? Tunang yang, eh? Ah, istrinya? Mantan. Ah, Ibu, perkenalkan. Calon madu. Ah. Rai, tak wangi. Madu apa tidak iki? Bu, niki calon madu lah, Pak, eh. Oh, kuning, Bu. Banyak keuntungan Ibu anggén teng madu. Pertama. Oh, apa keuntungan? Pertama, sing bisa ngelah panak. Kedua, sing beli soktek. Gelap. Eh, terus, masuk gesit terus. Ibu bisa dikit, Pak. Sudah pergi, no? Mau ke mana, sayang? Ah! Liu lah penggemar ya. Ah, liu penggemar, ah. Seperti pepatah mengatakan, apa tuh? Tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan, perkenalkan. Wastan titiang Gék Ola. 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 Betul. Eh, nggak boleh gitu, sayang. Nggak boleh gitu, kamu tuh kena ngebully. Ajar. Rai. Ola. Ola. Ada kepanjangannya. Apa kepanjangan? O. O. Ora. Ora. La. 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 Lanang. Lanang. A. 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 Apa nanang? Wah. Waduh. Aduh. Rai. Aduh, Rai. Engkén? Aduh. Engkén? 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 Rai. Engkén? Pre-wedding. Ah, pre-wedding. Ah, berbagi suami. Berbagi suami sebagai pre-wedding. Seru kedua. Nyén garuh ngalokin ibu né, nyén gawat. Gedé, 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 gedé. Aduh. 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 Aduh, kéweh nalain kéné, Bu. Aduh, kéweh nalain kéné. Ah. Pergi dong, liu makacak. Wih, cuma kacak. Ah. Lah, suba mangkin ngayah. Atur ayah. Jani pang indané semeton sareng sami driki. Heeh. Boleh masih ngatur ngayah. Oh, apa yang ada interaksi? Ada interaksi ngajak penonton. Heeh. Jani jalan majogedan. Ya. Di mana semeton? Jogéd bumbung suling kayu. Di mana Misti? Mantan bumbung suling kayu. Sebagai Ola. Ayo. Udah siap digolek sebagai Ola? Sudah siap? Misi, misi. Sudah siap? Orang nongé nah, orang. Nah. Misi tetep nongé, nongé, aku tuh. Ayo, sayang, ayo. Ayo, tarik. Ayo. Ayo, agak begini lagi. Ah, ayo, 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 ayo. Tarik kayun. Aturan ayah, terus, terus, terus. Terus, terus, terus. Ayo. Nah, ini ya, sini, terus. Ayo. Ayo. Hei. Hai. Bapaknya pakai baju hitam nih, Rai. Do, do bola kan tegang kena nih, beng kok. Hai. Hai. Ini bapaknya, Rai. Iya, sana. Ah, ayo, Pak. Yang pakai baju hitam. Ayo, ampun, mereka wetan kan ibu. Nah. Silakan sini, wetan kan ibu. Nah. Wetan kan ibu. Ayo, ayo. Asik. Ah, tepuk tangan buat bapaknya. Nih, gitu, gitu. Nih, gitu. Halo, tinggal. Lu, ini kan ada. Nih, gitu. Halo. Lu, ini kan ada nasi nopo. Siap. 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 Pok, pok, pok. Inggih. Majeng ring Ida dané semeton titiang sareng sami. Mangkin titiang nyobiahang nggih. Sira sané madué jinah, becik-becikang makta. Duaning niki Ratu Tuyul sampun medal. Jangan orang bangun. Nih berita tengah. Ajan, Mas Perwadan. Sinampura Ibu, niki boya ja tuyul, niki boya ja si manis jembatan Ancol, niki mawasta BMW. BMW. Botak mengkilap, wow. Wow. Ya, seni nih. Hai, tidak dicoba tangan nang ya. Mas ngabas kenyang gini. Woi. Macam-macam kau sayang ya. Aden. Dicium apa enggak? Dicium apa enggak? Dicium apa enggak? Dicium. Apa dicium? Apa dicium? Sanggul, sanggul. Nah, ngonyang, ini ngonyang. Aduh. Onden puncak anu. Maksud gue sengken. Ya sudah operasi, sayang. Operasi, operasi kelamin. Jadi transgen. Apa vaksin? Bom vaksin. Iya. Aduh. Nén namanya rai, sampai ke lemah, sampai ke pelangkat gaya. Oh. Eh, dalam. Dicoba yang eh. Apa, woi? Nih. Eh! Nih, ini Dudi, ini Dudi. Ini ngonyong, yo. Oh, ngonyong. Tapi dengan sini. Flash ada anu. Rai, ya. Ada lagu buat penabuh. Apa tuh? Ada lagu buat penabuh. Nah, lagu buat penabuh. Itu persembahan. Siap. Siap. Bang, magending malu. Siap. Siap. Sop. Mawali beli. Mawali ka Prajapati. Ajan. Nang ujan ka Prajapati, Gus. Nasi cop, Gus Rahayu, jak makejang, nang Gus, eh. Ah, tetaman, tuh. Mula makelem kena, Dre. Nih. Halo, elam lu. Dasar kelompok lan silet doang. Aduh. Aduh. Dah, Gus. Ya, kapan nepukin gini-gini? Aduh. Ah. Kan, itu gas, Bing. Nah, cantik. Ada lain? Ya. Suud bentuk dari geruduk. Nah. Oh, mapan subo dauh masau. Amade rai dong pirengang. Nah, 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 dung ujang tuh bakat panjangan ya, Mbok. Apa jadi ada dan itu kan, Mbok. Nah, nah, lurus, lurus. Baos titiang ané jani. Nah, ada nyengkal omongan yang kena rai kena apa tuh, mau apa? Adini maring. Dadi manggil, oh, Dirah, jagat Dirah. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Ngiring pinaka wénten sunan riki ring jagat Dirah. Ida. Ya. Walu nangkeng Dirah. Asing kinarsa kapicaya. Buka nak sing masa raga dini malatih muruk jeg suba kaget ada pica. Sidi mati ngawe kayun kalintang. Pemekar dadi murid sayang Ida dini. Suba nyén kapica kasidian kamanggihan dadi mo dadi sakti. To, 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 to. Saja to nyén lo. Nah. Ada né raga dini sing to. Ah, dadi sisya, sisya utama. Oh, oh. Tapi pukulun walu nating Dirah. Ida nak wikan, Ida nak sakti. Iya, nak do nyaman pada sing ada. Sing ada. Sing ada nak bani. Benar. Pang sing ngrered wibawan Ida Hyang Betari. Jani jalan tangkilin. Tangkilin Ida mangda medal. Yén kéto jalan jani jua dadaban. Nama? Alih-alih wong nyai Thomas? Tangkilin Ida mangda medal. Inggih, Ratu. Panguasa jagat Dirah durus-durus medal, Ratu. Titiang sampun nyantos niki ring pejinah sareng titiang. Durus-durus, Ratu. Iya, iya, pongok saman ikulen. Ri padanira Paduka Betara. Tuh. Lén kawibawan Ida. Ida. Moga, moga. Ulun tan kasaban ikanang upadrawa. Ngapan ya tuan ni? Panguncalaken sari nikanang purana. Sida tan kataman ikanang upadrawa. Nggih, Paduka Betara Hyang Mami. Duh, titiang purun piwal ring sabuh wacanan Palungguh Ratu. Aliwara. Singgih titiang Ratu. Ayo, tuna ikanang yatna inganika. Nénten pacang tuna pariyatna titiang angem dados pangiroan riki, Ratu. Sigera! Anentian umicil sira tiak walu. Nata ing dirah parikanang dirah di pura. Nggih, Ratu. Om sembah ninggal nata tinggal anda detri lepas rana. Inggih, Ratu Hyang Betari, ingat singgah semah titiang mangda ten keni cakra wibawa, Ratu. Oh, ya. Polih wara makarwa kingan nika. Wah, mulih ka sembah kamarikanang Hyang Hyang Singemang. Wara? Ya, Ratu. Ya, Ratu. Yan mangkéné sapamijilan sira Ki Buta. Siapa kang wani lumiat bali wara? Oh, wénten-wénten pisan wani. Ring jagat niki ring luar panegara niki taler ten wénten yén alih-alih titiang, Ratu. Sayuwakti Ratu, ring sapawijilan palungguh Ratu, sayuwakti pramangkin sakadi remrem téjan Ida Sang Hyang Surya. Apa mawinian mangkana? Yén dados titiang uning, napi mawinan punika, Ratu? Apa né sira Ki Buta anyiwi panugrahan sira Hyang Hyangin Maha Bhérawi? Saling Ki Buta pisaja, jin sétan. Déwata Nawa Sanga natan katon lampah sira I Buta Paliwara. Tuh, ya jadi manusa, jin sétan. Déwa adi sing bani in, itu nyén kawijanan itu. Sayuwakti Ratu. Ya, betul. Lah, kénak pada cédana kena sira I Buta. Tuh, ring dija titiang rerahan saé. Ya, namit akennya. Marikanang telengin pangastaran. Kaya siapa I Buta Paliwara? Ya, rerahan titiang rika ring pamuun. Bener. Kadi Hyang Durga Bhairawi nyén mo. Kadi Hyang Hyangin Bhairawi makanya. Eh, Ratu. Iya. Mawibawa-bawa prabawa sing ada nyamén pada. Ayo muji, muji. Nénten Paliwara. Purun titiang muji-muji, Ratu. Paliwara. Ya. Inggih, inggih. Seguri lampah sira I Buta Paliwara. Inggih, bagian titiang. Inggih, Ratu, titiang wantah saé. Ungkat pring. Ayo weduh, ayo weduh kita Paliwara. Weduh. Muntat rika. Ratu, dados pramangkin matiosan pisan tata danan Ratu. Kadi kemuda tan pabanyu cara tunjung ten mitoya nyengok. Napi wénten osok marikanang antuk werdayan Ratu. Terus-terus mangda tiang sauning Ratu. Paliwara. Inggih, titiang Ratu. Lumingeda inganika. Kalawan anak sira Diah Ratu. Éling Ida Bang, ring pamargin Yana. Ida Yana. Kawang solah kena ikang panglamaran. Tuh. Kalawan sira Tinggi Madri to. Tuh. Ida kewalikan kemalih ke mriki nyén mok, tuh. Sing ja ada lén. Nyén ani makaya. Ya I Madri. Tuh. Cak cara cicing brung ya. Ring nasa-nasa Natan anak manusa sira nanak ingané. Karo sing panak jlema, I Madri pasti ngelah pangrasa. Sayuwakti. Apa koné iwang Ida? Ya, kal kawalian. Belum mangkiné paliwat. Ah, mangkin punapi kayun Ratu? Ana paminta sira Ki Buta. Nah. Kalawan ingan nika makaroro. Pang sida ingan nika jumujuk marikanang kayangan. Nah, mangkin wénten punika Ratu mangda titiang sareng kalih mrika ka Kayangan Dalem. Bener. Nggih. Karena sah gulati kandang telik sandi ingan nika. Dadi ampun apa ingan nika, Ratu? Ah, dadi mata-mata jani ditu, mo. Lagi sayuwakti Ratu. Krimit kepang tawang. Apa yang kurang? Nggih, nggih. Yan samangkian mriki, yan sapunika pikayun Ratu, banggiang titiang gunung mrika, durus Ratu Raja Danu. Sayuwakti Ratu, sampunang sumandang saya Ratu, mangda pocol titiang dados sisya utama niki sing kéto, Pak. Oh. Nggih, utama. Wis kareng segera. Banggiang, banggiang, titiang tunggu ke mriko ke dalem. Wanda Padu Yatno. Nggih, nggih, Ratu. Nggih, Ratu. Yan toning mangkana sira ibunda biparaya mamut marikanang pantaka sembosana. Nggih, nggih, terus, terus, banggiang. Segera. Andi anu apa? Kéné jadi lo. Gas, gas, mata, mata. Mata, mata. Aku jadong itu pengobot saja. Yén kéto jalan dadi dua databan. Pirang dina ikang kunang lati. Aduh. Sing perlu, perlu, perlu. Tumbén dini ngayah di Sumatera Barat. Tawang Sumatera Barat tuh. Di Padang. Aduh. Meli pupur kilo lima. Dipenebel kena topék. Lacur cang dadi pragina. Ngigel sama karpét. Hebat luar biasa. Penabuh makarpét papat. Penari kangguan sing makarpét. Yang penting sehat majalan. Di Tohpati melilih. Di Songan ketemu jak Luh Mongkég. Demen ati. Nepukin nak mabalih. Oh, jangan jegég-jegég. Luar biasa nggih. Ngayah dini di Désa Babaha. Benar kan kita Babaha? Betul. Penabuh luar biasa. Di Désa Babaha busan paling ke Senganan liwat. Menangkangin ini Senganan. Tembus ke Baturiti, makanya maisan terlambat. Suba lantas itu liwat dan ngauhan. Sing tepuk malih Babaha. Tembus di Désa Manatahan. Oh, désa di paling di déwék ngayah gitu. Bertakuran ternyata dini di Pura Besi Kalung di déwék ngayah. Nah, pas ini, pas gitu. Ini memarekan di Kediri Raja. Ngiring Ida Sang Prabu. Ini ngelah tameng wijang. Luar biasa. Itu alihan. Di déwék ini ngelah ati. Kasih rakuk mel-mel ini sih gitu. Ané jani jalan ke lu nanti. Dut. Dut. Pesuan di panci, Dut, pesuan, Dut. Dut, liak Ketut nih. Aduh. Hei. Terus. Luar biasa. Ardi. Menambah di gelaran nih. Oh, tiga Ardi. Wih. Dut. Cang beli. Aduh, bingung ati cang. Telah di kota. Males kiuh. Biar saya tak bangun paling sepuluh. Kiap matan cang beli. Nggak mudah sih kiap. Kadang misalnya. Kadang dia. Kadang kan yo. Oh, kadang. Oh, nah, nah. Jalan dulu, tinggalin, tinggalin dulu. Pesu cang jani beli. Pesu. Magending cang. Magending. Oh, cang. Cang magending beli nah, tai nah. Eh. Perwadi ya. Kéngkén Perwadi, kéngkén cang jak beli. Tadi orang ngartai kan. Kuping beli bongor. Cang magending beli ngartai. Oh, ngarti. Au. Oh, beneran aja. Oh, nah. Nah, sebut dua gini. Betul. Oh. Jadi cang pesu beli. Pesu. Nah, jadi cang pesu beli. Ayo. Selepetan, selepetan di panci. Kéto gending cainé, Tut. Nah, terus, terus. Udah misi ceker-ceker. Nundun titiang kalih jani. Énggalan, énggalan, Tut, énggalan. Suba tengai, ada hal yang buat tengai. Ngawit Hai. Wih. Oh, siapa nontonnya, Bli? Bok, luar biasa. Luar biasa. Oke, Bli. Ya, bagus, Adila. Bagus. Jenang ci nyak cara Rano Karno. Rano Karno? Au. Yang beli cara apa? Cara Rano Karno masih. Cak, bu cara Karno beli nak kira Karno gitu. Oh, sekarang. Waduh, kumis nih. Lanjut. Lanjut. Make bra. Bang, Bang, ada tuh, yang ikut zaman ini. Eh, Bang, Bang. Ada sih. Hah? Ngasih lagi. Manis. Hai. Wih. Bisi kéné-kéné. Onyangan, onyangan, keluar tinggal dulu. Tepuk tangan buat penabuh, nggih, tepuk tangan. Tangan buat penabuh. Tahu, luar biasa. Stop aja. Ya, tepuk beli kunyit. Ya, dia tuh benyah gigi sing, ya. Stop menggamel. Tepuk malu nyet, ya, ada, nggih. Tut, tut, hai, tut, tut, tut. Énggalin. Si dingeh tutur ini melisan. Énggalin nyejek kan. Potong nih tuh apa potong? Apa potong? Potong, potong. Melisan, Din, di mana yo? Stop, Kak. Jangan negak. Nyén negak. Beli apa orang? Mai dini ngoyong. Kang ajak dini. Oh. Kang ningu sebenarné munyi usak kelebihan ngagar durén. Ngar apa? Durén. Durén dari dia. Oh, iya, aku yang delok di Banjar Kutu nih. Banjar apa? Kutu. Utu. Utu. Ute utu. Waduh, virus nih. Aduh. Aduh. Kok kéné loh? Mih. Mimih di orang. Mih penonton loh. Oh. Aduh. Tut jani édéngan kebisan cai dini di désa apa dah nih? Désa Utu. Utu sing, Utu sing. Apa? Désa anu. Désa apa? Désa Utu, Banjar Babahan. Ini lakon apa, San? Désa Utu. Banjar Babahan. Banjar Babahan. Pura apa dah, nah? Pura Sikalung. Sikalung. Nah, aja beli. Bener, bro. Mungkin dengan jani sih gitu. Oh. Apa kebisan sih? Beli apa kebisan beliau? Kebisan cangit apa? Megending, megamel, metembang, mewirama, ini kan bisa. Oh, aja beli. Ikan subuh bisa. Iya. Megending. Kika gending. Igel. Igel nih, San. Igel. Apa igel itu, San? Busa tuh, cret, cret, cret. Ini igel, San. Sebut, ngayah. Cang ya, yang bilang dia. Apa bisa tuh, tuh? Yang cang akui, cang, yang begini cang sing bisa. Oh, sing bisa. Aing. Munyin cang nak ngebas. Coba takon penonton muni ngebas. Aku tuh. Hah? Ang daging basang pun. Sing. Yang beli baru merdu, beli luang beli merdu. Apa tuh? Rusak dunia. Cang jani kena beli ngayah gitu. Oh, ngayah. Cang nak ngigel gén bisa sekon nih. Nah, ngigel. Ngigel, cang. Ngigel apa tuh dia? Di Babahan. Di Babahan. Seni-seni. Nah, seni saja tuh beli. Oh, nah, seni. Oh, nah, seni. Makanya pesungan ngigel aja nih. Cang ngigel. Oh, tuh ngigel. Nah, beli oyong nah. Cang oyong. Nah, beli jak penabuh, Bu. Cang penabuh. Ngigel apa yo? Icang mengabal saya, Pok. Oh. Ngigel apa lagi beli ya? Sekarang ngigel apa? Bu, ibu PKK. Ngigel cang ah. Nah, ini ada karya. Karya? Ah, bener maksudnya. Rejang Renteng, Gus. Hah? Penabuh yang saya hormati. Nunggu Rejang Renteng. Dari apa? Rejang Sari. Rejang apa nih? Rejang api, penabuh bisa. Ah, tuh, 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 tuh. Rejang Renteng. Nah, gas. Gas. Beli. Beli. Eh, beli Wayan Putu. Oh. Di sini, cang. Penari dari Denpasar. Hop. Gus, gék, jelema né, wéh. Jauh lah, cang oké. Tuh, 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 adi cak beli tuh, adi cak wani. Aduh. Mantap. Pas. Ya, dong. Jangan ini nyadar itu. Tuh, Aldi. Betul. Enyol. Enyol nih, Maria. Aduh. Saja tau. Itu tuh lebihan munyi sih itu tuh. Aduh, nawang, nawang. Tuh. Ané jani pang sing kéné, pang sing kéto. Oh. Kira-kira ulah Gusti Patih. Ulah Gusti Patih. Oh, Gusti Patih mati sih kéto. Ah, saja, Bli. Jalan tangkilin. Tangkilin? Oh. Bli tangkilin. Ya. Nah, jalan. Bli tangkilin. Oh, yang semua payas. Oh, kerasa, kerasa. Wah. Udah. Gusti, Gusti Patih. Apa tuh? Waduh, ini, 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 ini. Aduh, ini, kebes. Eh, munyi apa tuh? Ah? Munyi apa tuh? Ini pecat. Budayu. Ayo. Oh, jalu bunyi. Eh. Kaset pilit. Baje. Eh, saja. Budayu. Budayu. Siapa tuh? Budayu. Salah lo. Wah. Eh, Budayu tuh. Woi. Jenang sini. Oh. Begini ci muka kartu. Tuh. Apa muka kartu? Muka apa? Ya. Woi. Gelah lakar rayap medal, saudara banci jerako kéké menuni ci. Modal cuma didi mau bisa, modal. Woi, jenang ci né pama wibawa pemedalan gelah ke payung pagot lolontek umur-umur sing lah tugas té tau aja ya. Sampun, sampun, payung pagot lolontek. Saya undang semua erot sih gitu. Oh. Payung pagot lolontek penyor kopet. Oh. Umur erot di sejalan gitu. Cik. Ya. Ya. Tuani kelod kauh, tuani masaput poléng yang beduur, cing lah tugas tuh. Tuh. Aduh, di Bapak Pecalang masaput poléng, kikir yang kepit ya. Jenang cing udah Pecalang anak kepit cing. Mau saput deh. Itu kayun gelah. Oh, gelah Pecalang, oh, gelah Pecalang, oh. Mana kepitin, ikan, ikan. Apa kengken? Eh, tapi, oh, susah sih. Kenapa, Gusti? Tuh gendawan gelah ané beduur ané mau saput poléng, sing lah tugasnya tuh. Iya, tepak-tepak tuh pama wibawa pemedalan gelah, eh. Cara, Pak. Barang anak, Pak. Apa ini, Pak? Oh. Tek tek agung emang munyi. Suara nyoné manis mulus. Ngawirna sami Banyak sami sampun mebek ring bencingan. Kriya sika Durus medal Palungguh Gusti, durus titiang sampun. Dadi Tawang, tawang, tawang. Beli? Onyangan, onyangan. Onyangan. Ke sana, bawa kamera, beli kata bupati, onyangan. Oh, izin. Izin alas. Ya, ada muka. Ya, ada. Beli? Sinamian hari tanah berat. Saya Mudah-mudahan berdicapannya. Oh. Wali, yo. Sekarang dongkang nih. Oh, bareng nih bercanda. Kuk, kuk, eh, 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 kuk, kuk, eh, eh. Ya, goyang. Ya. Tiga, tiga. Iya, terus, terus, terus. Oh, wibawa. Ya. Nyeleng, nyeleng, gitu sih. Deleng, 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 deleng. Yén aliang gelah sing, aliang di swarga loka kadi punapa tuannya? Iya. Hei, ya. Kok do handphone sih, Wi? Duh. Ya. Yén indergama ya, aliang kadi déwana, aliang gitu di Triloka kadi nyén. Ini déwané swargané, Bli. Ya, indergama yang palungguh budi ring swarga loka, wantah sakadi Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra? Ayo, ada kita muji-muji. Duh. Ya. Duh. Ya. Simbar. Ya. Do sing lén-lén. Jangan lén-lén. Sédanin, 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 Pak. Ini di jero kita ya? Yén aliang di tengah jeladi. Di tengah jeladi? Iya. Yén aliang di tengah jeladi kan, dah? Benar. Sing ada lén. Gusti Patih tiang sakadi Sang Hyang Déwa Baruna. Sang Hyang Baruna kan? Iya. Bagus. Bagus. Ayo, ada kita muji-muji. Iya, ten muji-muji, Gusti. Pang kéto mara mijil. Iya. Bagus. Durus, Gusti. Ya. Bangun, bangun. Bangun. Ketut bagus, ada di sini. Jani. Bangun. Koné. Tadi ya. Tiga. Wéh. Jaga kita ngerti dibantu. Tuh. Tuh. Oh, tiang, tiang. Yang tidak ini cuma kamera jaga 24 jam ya, itu nah. Di sensor-sensor begitu. Jadi dia jaga tuh dulu kiri kanan. Gitu. Dia sensor-sensor. Ada sudah SDM seperti itu. Ini ada kolektor. Yang mana? Kan ada nyemplung. Coba saya. Iya, kita agak-agak kolek. Yang asli Payangan. Serahkan ingsun. Mbako Paman, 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 parekan gelah. Untuk lawané ning ija, ané sayang paman, ajak aku, paman. Rengo kawas anero jani. Noro lian. Yang berdiri di perempatan tuh lurus, oh, lurus. Kalau yang kajauhan kan belok kanan. Nah, lurus. Né baosang nira Majapahit Agung. Napi, napi baosan kaluhur Gusti Riki dados takis. Désa terkenal langkar masih. Dini di jagat Kediri Raja. Supaya rasa apa, pernah ada video tuh. Ngiring Ida Hyang Merpati. Dini, dini, Ida di Kediri Raja kalintang suéca. Tuh. Eko masih cai. Rwa bineda mula kuasa dadi pasang bangsa ini. Sayuwakti. Sing ngerakang ané buka kéto saya paham. Lian gelah dadi dini, dadi ada di Karang Kepatihan. Keiring langsung saya satu. Dadi lantas gelah taweng dada, kiwa tengen Kediri Raja. Kéwala ada anu segala gelah. Nawang saya. Kan oleh di Gusti. Ci sing mesti nawang. Dan napi punika? Demen gelah, kula gelah kesayangan atau kita Sang Prabu ini. Di Kediri Raja, Ida Sang Nata, Erlangga Pura, pasti nawang. Kéwala ada sebut gelah. Ida Sang Nata ngambil panak léak pang sinawang. Panak léak. Ada apa jelik? Anak walu nataning dira. Oh. Nyén sing nawang walu nataning dira. Nyén sing nawang. Remo inang léak. Inang léak. Mau mati-mati wong dan podo. Sayuwakti Gusti. Kéwala. Gelah sing suka. Gelah dadi sesugihan. Anggona dapat ini, anggona ada nadi suami, ada di jagat Kediri Raja. Dode bawa ini gelah. Wangsul gelah ke mau ketemu orang di taman. Mau tegul uliat, tegul di cangcang, jangan semua. Jujur aku memang lihat pasti lihat. Ya. Waktu itu yang belum. Hah? Ya. Pang sing nyén tawang jani kéwan uladaning dirah. Nggih. Nyén nawang antek-antek ia nyén kemu dadi telik sandi. Jalan jani maturang balik kemu ke Kediri Raja. Mangkin, mangkin. Nah, durus. Jalan titiang gelah ngerastiti jani. Nggih. Ajak makejang kemu ke Kayang Dalem. Inggih, titiang ngiring. Tiang sareng titiang. Durus, durus, Gusti Mamargi. Utawi yén kéto salah dadaban. Lumare sidane mamargi. Jangan, Bang. Jang gelis pamargin Palungguh Gusti titiang. Nando cai wasedo. Ada punyan bingin nyerbuk. Bingin gedé saja. Gedé ngajak saja. Aduh. Tur mani ngajak saja ning anyar. Aduh. Yén sing pelih mun kelakar. Mirip maro nasibut mengkutang tu. Maro tuni ado maro. Oh, di samping yang punyan bingin ada nyerbuk. Aduh. Ada kayana. Sing jeneng kayana dalam. Saya mesti. Mumpung jani ada lantas jani dini lantas jani di Jabung Gunung. Jalan jani ngerastiti ke Kayang Dalem. Yén awak yén antek-antek walu nataning dirah. Emo yang aruan ke Kayang Dalem. Ane jani jalan kemo. Lanturang papan jalan jani jua dadaban. Ida mengasi. Jadi aja gelap kelip kepada. Ya, ada lah. Istri salah kalian dulu. Paman kebo cai natasa. Sekarang jelema apa mau di beli? Apa begal tu beli? Lam, lam, beli. Wah, beli, beli. Jelema, jelema. Adi beli lawan jelema. Ngantek pun batis. Eh, batis mantap. Cai wijil, pino kaji masih natasa. Ya, atas apa? Oke. Kentut, kentut, kentut. Aruh. Inggih. Kakek nuwuk. Oh. Aduh, Mbak. Apa kéné nuwuk? Aduh. Minab. Jegég, Bli. Jegég, Bli, mau dapet teten. Minab dah uling joh né, Mbak. Nak jegég. Ah. Joh. Né uling Buleleng. Cang né Buleleng. Né uling Kelating. Kelating. Né uling Lukluk. Lukluk. Né Celeng. Celeng. Né ten cicing. Ten cicing. Né kuluk. Rawat. Rawat saja. Wéh, wéh. Né cara uli Ketapang. Ketapang. Oh, né Ketapang. Né uli Gilimanuk. Gilimanuk. Né cara Pangpang. Ah. Né cara Celuluk. Wéh. Aja ngawag, ngawag adi mamunyi, ngaé beli jani sing maaji. Asik. Ngorahang dogén adi bisa, tusing tau tekén déwék padidi. Jaja séla sumping keladi, biu kayun sasah di pitra. Jeneng adi mula cara memeting, sabilang pesu adi ngalih mitra. Saja kéto. Oh, saja. Saja kéto, Man. Eh, Man. Ada nu ada habis sih. Adi tawang ci demen mitra. Kadang-kadang buah boniné piu kayu nasada dua. Bajang-bajang cara janiné telah layu uyak nak tua. Wan, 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 wan. Ngawag beli mamunyi, biasa tiang sing maji. Beli engsap tekén kolam beli. Beli gabus sedekin. Telining barang bangka masih kanggo. Wéh, berarti iya barang bangka né. Barang bangka pasti. Pantun, pantun, pantun. Pantun apa? Pantun. Nah. Meli. Oh, pantun. Nangko lan Melinjo. Melinjo. Paluan cakep ingsak tadi. Meli tikoh di Kelandes. Artinya? Biarpun adi barang kanggo, barang bangka masih kanggo, ditolih barang beli kokoh cara linggis. Ais. Ya, kanggo. Canang genten mereka manggis. Terus? Pengonangan misi yuyu. Terus? Taros teken barang beli kenceng cara linggis. Hah? Sekonan goyang suba layu. Eh, tahu. Meli tikoh di Kelandes. Hah? Meli salak di Bedulu. Artiné? Biar barang beli kekeh cara linggis, kalau bawa sing mabuli. Oke. Oke, oke. Denpasar lo mintang batu kandi. Artiné? Oyong kondén. Denpasar lo mintang batu kandi. Cakep. Di Kelating beli biu majemuk. Artiné? Biar barang beli cenik ketiplik. Yang penting goyang ngelemu. Béh, yang konyol, goyang. Undang sih. Ayo, Bang. Nih, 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 nih. Beli kuluk ke Bualu. Ah, apa artinya? Oh, jadi nih. Beli kuluk ke Bualu. Beli kuluk ke Bualu. Beli kuluk ke Bualu. Para seluk sing guru. Sing bani. Adi sing. Patuh. Tenang sih. Hai cowok. Hai cowok. Hai cewek. Hai cewek. Bapakmu dagang madu ya? Lo kok tahu? Lo bukut bicara kobongan nyawan? Iya lah. Tahu aja. Hai cewek. Hai cowok. Hai cewek. Coba ambil cewek. Hah? Coba ambil cewek. Coba cek. Cek, ah. Oh, mekatik. Mekatik. Cowok. Cowok orang mekatik, eh. Hai cewek. Ah, nah, nah, mesti. Hai cowok. Ah, bapakmu jualan kayu ya? Kok tahu? Iyalah. Ibi ben truk bapakmu sing mayah secang, eh. Oh, juara. Hai cowok. Hei. Hai cowok. Hai cewek. Bapakmu tukang ojek ya? Eh. Nah, juara tabrak mati. Hei. Dendam nih. Hai cewek. Iyalah. Kok tai? Eh, kok tai? Tahu, itu lah. Ini makan segar nih, baru saya jadi apa? Dari mana katanya? Kuda Bali guminé pada gati. Sing lemahé patungé masih angker. Yén matakut pasti belum melekat. Yén malalung pada berguyur. Bani, Ci, bani. Orang malu. Apa buin laguné galak-galak. Ya mamilih ida hanyai barak. Suba tawang laguné galak-galak. Galak-galak. Mesare mesano bawak-bawak. Bawak-bawak. Lagu jani bunguté bujung-bujung. Bujung-bujung. Celana-celana bunguté ngidang bujung. Nanging beli dini lakar sayaga, karena kepet sasaran laguné nyentut. Siang kau sabda nyareng beli. Kau dampingin pang sing maejahan. Asik, Rai. Nanti yang di bunga cempaka aja. Beli kau dadi dokéné. Ah, oke. Oke, oke. Ini tukang kopi, oke. Oke, oke, beli. Ya, kenapa? Oke, tuki mengecok. Ngerékét di bangkiang adi sambilan memunyi. Oh. Bedet, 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 bedet. Bangpo. Bangpo. Yén tiang dadi pungging, pungging apa? Apa? Beli kal dadi tukang komponé. Cocok. Kan beli juga kompor, beli. Ah, sing bani, sing bani doang. Adi sing bani. Sing bani, sing bani. Kéngkén sing bani. Dadi sikut ke situ. Asam urat, masa dia ngumpul. Sama rayu lagi. Gini, nak Buleleng tuh. Sing viral tuh. Nah, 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 ngalih, ngalih. Oh, Bagus Virato tuh. Virato, Virato. Virato tuh. Ini slem, slem. Wirato. Oh, Wirato ini slem. Slem, slem, slem black tuh. Slem black. Slem, slem black. Selem ni selem badan. Asik. Badan cara ada. Hiasan adi badan. Yang penting adi anteng. Ini. Mesambel batun undis. Asik. Makecrep isi lengis. Hiasan adi menangis. Yang penting senyum ni manis. Rap, ini rap, rap, rap. Asik, asik. Lanjut. Bumi cara jani liu nalo dadi wani namu wani dadi nalo. Meong, meong. Bencong, bencong. Demene nganggo lipstik apang terlihat cantik. Benar. Ternyata mekate. Mekate itu. Sekon mekate usah jangan cah. Iki kan cewek. Oh, jujuk. Sini. Oh, jujuk. Oh. Yen ale uli go besaja kenyem ne manis nanging di beten pusete. Gendong, gendong. Demen ngalih berondong nanging di tengah baong. Misi beten gedong-dong. Gadang-gadang buah konine mali betano. Yen juga kami bajang-bajang. Cara adine ngakune eluh padahal muani. Lah adine gua. Oh. Sing dadi nyelekang bance, sing dadi nyelekang bencong. Ha. Terus? Tuh, kecil awak. Aduh. Apa ini, Mama? Rai. Rai, kengken nih, Rai. Nah, ada sulah-sulih. Sulah-sulih kone. Oh. Aku ingat nih, ya. Oh. Kengken maksudnya. Sinampura, sinampura niki gending jang anggen hiburan. Makadekan, makadekan sambil makadekan. Mali tanah, mali tanah, beline aji telu tanah. Ngalah tunangan, lah tunangan sing sae. Ini simle, ngerti simle. Woi, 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 kita jadi halo. Woi, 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 di simle. Ini kan malu jaga malala, malele, nak kayak kan, Radang, Lagunya kan, lapak. Lapak, lapak. Istri sadar wong. Jero-jero anak istri ajak dah. Oh. Dados jero wénten iriki. Kemudian jero niki, ya Allah, asuh. Sapa sira aran? Sira aran Gusti Jero, sareng kalih. Sira. Mangda titiang dados kuning. Gusti tiang mungkin sira jero niki sareng kalih. Bang tawang, bang jelas. Jero, lanang bang ketiga. Inggih, mangkin, mangkin dumun jero. Ya, niki wantah video dari utusan Australia. Sayuwakti beli. Tiang makakalih niki nénten tios wantah widyadari. Widyadari niku. Sayuwakti. Widyadari uli di kayangan. Nggih. Pantes I Déwa jegég. Dari kayangan. Nah, boleh to, kita mesti caitir. Man beli puniki. Sada landungan bedik. Landungan. Sada endepan bedik. Ané landungan jegég. Ané endep masih jegég. Nah. Titiang makakalih niki, mantah Widyadari, man beli-beli lan tiga niki, tapa sira? Napi tetujon beli mriki? Lah, Gusti. Yén pandai sampai bincang iki aja. Yén pandai. Oh. Jero istri sareng garwa. Wasta titiang Patih Madri. Sira, sira. Abeng wijang Kediri Raja. Déwa panguning, cameng wijang di Kediri Raja. Mangda jero kata sawerna. Manis jero sareng kalih panguning. Masih ben tandro. Masih tandro. Cinta ulam. Seperti pepatah mengatakan lain. Oh. Pucuk dicinta, ulam pun tiba. Yo. Nyanyi lah. Ratu, Abeng Wijang Kediri Patih Madri, punapi kayun Ratu mangkin? Nah. Nah, kebetulan ini nyenati. Beli sing jeliu nyatu kenangan di déwané. Kéwala ada pengidih beliné. Pas tumén beli nepukin nak jegég, tur maling Widyadari tumedun uling di kayangan. Nih, bojani beli pakai nyangkut Widyadari. Apa kang nagih Déwa? Yén Déwa semunyak apa ning anggan beli. Misadia beli lakar ngomong anggan Déwa nadi sang jegég Déwa. Nah, mobil. Apa ini kau lagi? Tanah, rumah matingkat, hotel. Kéwala ada bebesé pengidih beli kapining Déwa. Napi? Dogén Déwa ngalih bulan bintang calon jaran sing prasida genti. Mangkin-mangkin dumun beli. Beli Agung Nawa Titiang. Daging nawa titiang, Ratu, Beli Agung kénten ya tiang. Baya titiang mamucingi. Pasakan ya, mamucingi anak. Oh, ya kénten maksud titiang. Nanging wénten tunas titiang. Apa kakek Jawa nang lenga-lenga. Makanya pas muda titiang tadi dedari, ada masih pengidih titiang. Mangda beli tatas weruh. Sané tunas titiang. Siki. Tambuk kupak telu tunas titiang. Kéto to. Apa truk apa mai sampura? Eh, lebihin truk apa kamu tu? Kéto, cari dulu. Mangkin-mangkin dumun beli. Nah, kalau dia, kalau kita sambung. Monék téh bagus téh Beli Agung. Dija rereh titiang ten polih kénten. Ah, mara ketemu Beli Agung saget suba ngorang sayang, saget suba ngorang tresna. Ah, napi rereh titiang polih kénten. Ah, ngorang ta pesu tanah, ngorang ma pesu mobil, ngorang pi pesu pipis. Ah, sinampura beli, titiang boya cewek matre. Titiang sayang tekén beli, beli tresna tekén titiang, wadah asiki manten tunas titiang sabri. Tunas asiki manten. Cewek baik luar biasa. Péng-péng kuping beli ya. Iya. Ajak saya kau bilang ini. Kalau titiang sareng beli makerab kambe. Oh. Punggelan Prabu Erlangga nyén anggon penyetek batis titiang. Woi, Gusti, punapi niki, Gusti? Gedé keneh niki. Gedé keneh niki, Gusti. Yén kadéné. Éh! Waké mula Lantaran kéto, waké mula ngalih-ngalih keneh nyainé. Nyai mula ajak-ajak walu mataning dirah. Sing jadone wantah nyai mula iraruh. Waké mula kamoges pati nindih kadi wadah kepetukan. Yadiastun waké ngemasin pangatur, ngemasin mati ké waké. Waké sing makirig uling diarepné. Oh. Kéngkén? Eh, matih mati cai. Aéng sesuap bungut cai busan. Orang nagih jak ngantén, waké cara bidadari kéto. Hai, cih. Mara mirip kedat matan. Mara kedat matan cai apa waké, ha? Patih panerima mirengang. Rarung pungtung. Rarung, Nyai, rarung. Eh, rarung, Nyai. Ayo, kita kengkar. Waké, neng kéné Patih Madri, tan mundur setapak uling di arep, Nyai. Patih Madri sing mundur. Becik sing mundur, setapak, setapak. Eh, Patih Madri cai. Dol ben petong bungut cai né. Iya. Jani lawan waké. Jani cerita kowe sing cai né. Oh, kan? Lawan waké jani. Iya. Hei. Eh, cai rarung. Sabuk kancet cai né ngajak waké. Rarung. Dol ben petong cai. Eh. Rarung cai. Dan pariwang di bangko, jani di bangko. Bang Mas. Cai bangko jani. Cai bangko jani. Hah, mutu ke kesatén. Hah. Lalu. Eh, dari apa bisa tanya itu dari apa? Yes. Ah. Tuh, kita ini rarung, wéh. Lah, ini, wéh. Lanjut, lanjut, ah. Hah, mutu ke kesatén rarung, wéh. Édéng, Bian. Ini apa aja bisa? Édéng, kan? Eh, Cai Madri. Mara monto waké ulung. Kada suba waké kalah kéto. Oh, masih aja ulung. Antos nah. Nah. Eh, antos dadi. Dadi apa waké berada nah? Ya, oké, antos. Rarung ya. Énggal ini ada kebisesan ini. Énggalan. Waké ulung kan jadi. Jadi asal waké ulung kan bakal. Ya, nomor tuh kebisesan ini. Yén sing saja nyai wisésa, bangko nyai bangko. Antos. Antos tadi aku tadi, nah. Antos. Raris Ida Rana Tika. Ucaran tapané sakti. Saksana. Ketua Gelito makenyongan. Dan makenyongan. Jagat telet kuwung, kuwung. Cicing yang ulun, ulun. Cicing ngeling pekraung, cicing ngeling. Tadi jaksep sing seriang duwé kalong. Hei! Ya. Nang cai tadi natasang. Alih-alih dia tadi aku ya, Ira, dong. Iya, iya. Apa? Ayah kecil. Apa tu, Kak? Apa tu, Mursi? Ye. Jauh lah, ya, jauh. Materi mana pakai? Eh, dong, dadi liak barak ya ira dong. Eh! Hei! Rarung Nyai. Eh? Aboné kesaktian Nyainé. Waké sing mundur-mundur setapak uling di arep Nyainé. Gusti Patih dah sing. Dadi tanah-tanah dosa Nyainé nah. Nyai mau mati-mati wong tanpa dosa. Sana. Hah, oh. Rarung Nyai. Rarung Nyai, woi. Tanpa riwang né Nyai mati tutung. Keris jagat Kediri. Dadi jani mati Nyai dini. Nyawa dadi muncuk keris. Muncuk keris. Yatna, yatna ngingeman kauripan Nyai. Hah, nang naik si urip ini, woi. Manyen tangan Sang Hyang Tiga Sakti. Nunas cerita Ibu Pertiwi. Aduh! Ya! Ini harus ikut mundur. Hah? Wah. Eh! Nyai Ratu. Eh, Nyai Ratu. Ayo, apa kita apa? Waké mati murus ke mundur sedang kuliah. Jadi aku waké ini ada mana kepatutan panjenengan. Rarung, Nyai. Waké sing makirig jangan tapak pang tawang, Nyai, jadi pang tawang. Hei, hei. Nangkang bahaya puniki, Gusti. Setokan. Ya, krianan betul, Nyai. Waké mula sampun kenapa berjalannya? Kéwala, tegak, tegak lagi si urip, Nyai. Dan mari waké, balada lo besar banyak terang. Wawancara. Karena ngapa, Pak? Aduh, aduh, aduh. Sepi sunyi, aduh, aduh. Dé Rai? Ya. Yén ya kadéné I Rarung. Mati polahné I Madri. Oh. Jani pang gelis énggal, tangkilin Tiang Betari. Menang raga. Bener. Alé-alé baé tongos lain. Inggih, Ratu Betari. Titiang sareng kalih sampun rauh tangkil malih riki. Sampun pada mantuk titiang Patih Madri durus-durus medal mangkin. Iya. Ontian karengeh priyagatya. Sira ramayan anak alap-lap mareka wonten ing kandang saba. Durus-durus medal Ratu, titiang sampun siaga natak ring sekolah panglungguh Ratu. Ontian mangkin. Man, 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 kéngkén, nyi nedun nang mémé buka dadi. Iki wénten kabar becik. Ratu. Sampun pada mantuk titiang I Patih Madri. Sayuwakti, Ratu. Mati, Panji Mandiri. Sayuwakti. Ya. Gargita manah Ida mangkin, nika mawinan titiang malih tangkil. Oh. Waduh. Titiang, Ratu. Apan sampun paladera sira Madri. Nggih. Antik, antik ya pastika. Kal teka mai ngebug di mémé pariwara. Bener. Ayo, Ratu. Buat menapi pengen. Man enak-enak. Ada ajak sisian Rama ya mémé para sama. Para sida. Sumedek ing kéné nemari kandang tengahing ladri pariwara. Nah, apa gunan liu gelah sisa sakti-sakti, jani suba ada konyang sisya. Lah, enak pada wadah kena sisya, Rama. Bagian sisya atas. Rama, lu nang adik-adik Rama. Nah, adé-adé mau kajak makejang, mai, mai, mai. Édéngan suwasé di lonyo. Éngkén diri tidak kesaktian jadi semua édéngan ring ajeng. Kita betari, mai, mai, mai. Lautang, lautang, lah. Dap, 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 bang. Pesuang, pesuang iban nyainé lo. Nah, pakai. Nah, pakai tu sekolah, pesuang-pesuang iban nyainé jani lah. Nah. Nah, niki sampun sisia-sisia sami rawuh, Ratu. Sisian-sisian Ratu sampun pedampiak ring ajeng, Ratu. Ayo. Liak cenik para samuk inganika. Apa sira Rama ya mémé? Beparayanira angrekaken ikanang kawisayan. Beparayan sida inganika jumujug marikanang Kediri Raja. Akawe kanang paguyangan ing marang. Wasila manikanang lemu. Para liang punapa inganika lanang pada umat kula. Éngkén, Nyai. Éngkén jani, Sanggup, Nyai, kalau utus jani lo ke muka jagat Kediri. Pang ngrubug jagat Kediri, éngkén sanggup apa sing sanggup? Matur, Nyai, matur, Nyai. Itu semuanya ya. Enak-enak katangian. Tumujug marikana pangastaran pangunan agung. Prayo ngrekaken ikanang kawisayan. Anak pada tangian ikan. Jadi bangun-bangun ini. Bangun-bangun di banyak ini loh. Nah, pakéto, pakéto sebelah. Selep, selep penglayahnya ini loh. Tengkleng, tengkleng batisnya ini loh. Oh, kepada para sucian diri. Ya. berkari. Apa sira Rama ya mémé wus mawali kanang wanara beraja. Saya. Para lantang kayangan ini. Muda-mudi jin sétan liak prasama. Pada marang peparenga, pepareng kelawan sira Diah Walu Nata. Lantang kayangan kene atamian dari keperesan. Maka sira Walu Nata ngatak ingani keperesan. Anane kanan Luh Desti Neranjana. Pada, pada marang gigi nganika. Nuju nyala sandikala. Sisian ku para sama lanak anyatur desa ikan. Karentapane sakti. Awe, aku yang mengwarah, lebih pada lembung dan mati. Madu. Lena leni goyang wak sirsa, wesa wedana kinganika para sama. Menadi apa tinganika, reh akena. Mongko kawisayan. Burat wangi. Dalwa. Durga. Metu saking purwa. Daksina pascima utara katetari kanang madya. Matemahi kanang liang pancawarna inganika. Mapupula mari kanang madya. Rinasep mari kanang angga sariran sira Sri Walunata. Nah, pakéto, pakéto suba, Luh. Gamah-gamah anggon nyainé, Luh. Tengkleng, tengkleng ang batis nyainé, Luh. Selep, selep pengayah nyainé, Luh. Nah, pakéto, pakéto suba, Luh. Yo, enak tumuduk mari kanang. Kediri Raja ingkang ika bareng. Jani kemo, jani kemo, mangkat Kediri Raja. Mangkat, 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 kepada tamu. Inggih, titiang Ratu. Titiang, titiang, Ratu, titiang. Ampun, sampun para sisya para sama. Pangarep kangen ikan sawisayan. Mangkin anak pada tepuri lampah sira ibu. Kowe barayan ida Mangarajanya. Wong kaka di kandang kawisan. Nah. Iya. Iya. Ati Durga Murti. Iya. Wah, enak, aduh. Jalan, Mbak. Tes, tes, tes. Lawak, lawak. Jani. Penghalin, penghalin. Rasane awak beli. Aduh. Aduh. Langsung. Nanti jani ini, jani ini. Aduh, Gusti Patih Agung. Dina. Tadi tangkilin. Tangkilin. Lemah nih. Tangkilin, Bli, tangkilin. Singgih, singgih. Gusti Patih Manung Mangkuno. Durus medal Palungguh Gusti durus. Titiang sampun sayaga. Jagi nangkilin sapamedal Palungguh Gusti. Arya Wijaya sesira rakian Patih Taskara Mangkuno. Mapan sampun wus angrangsuk ikanang raja busana. Mawas, mawas palit cerakan ira makerwo. Po! Ya. Po! Titiang. Siaga, siaga tekita ri sabudal sira rakian Patih Taskara Mangkuno. Inggih titiang sareng titiang sampun siaga, Gusti Ngurah Patih. Sampun, sampun, Gusti, sampun puniki. Durus, durus, durus medal, Gusti. Arya pawijilan sira rakian Patih Taskara Mangkuno. Gumeter ikadi nika kapas ing awan surya candra lintang rangkat. Inggih, inggih, Gusti. Wah, tiang. Oh, titiang. Resa pemodal sira riakan Patih Taskara Mangkuno. Iwala tekida iwa tekurang varian. Ri, sekarang pemodal sira riakan Patih. Yang kene nih, juga di Padang. Ya. Oh. Ya. Lah, enak ari kedo ya buingane kerja Patih. Ribu berhasil ri ketupat. Sedaning. Lah, enak cedan ya mangke. Cedan. Cedanin tiang mangke. Ayo. Lijo puniki. Yén ametakena marani kada wana parwata kadi apunapa katur sira jagat. Ring alas puniki. Bener. Ring wana. Bener. Yén dinarkamayang titiang palungguh Gusti ring wana, wadah sing dadi Sang Hyang Maong. Kadi apunapa? Sang Hyang Maong. Sang Hyang Maong. Nggih. Hei. Hei. Awisésa. Wisésa. Oh. Titiang. Cara penunggu saiki. Titiang cara penunggu kénten. Benar. Nggih. Lakenak keparikedo sira lagi ana patih kakana batu. Iya, Rara titiang. Yén ametakena maring wadianing kados antuk kadi apunapa. Ring catus patih kita. Benar. Sewala ayu kita muji-muji. Titiang antar muji-muji. Kita muji benar mastakan. Titiang antar muji-muji nika Gusti. Yén titiang ring Perpatan Agung kita. Benar. Gusti sekadi Sang Hyang Catus Pata, Catus Catur Muka. Catur Muka. Inggih. Mawi sésa. Mawi sésa. Mawi bawa. Mawi bawa. Aeng. Aeng. Raja sayang. Inggih, tiang pun sayang sama Gusti. Wah. Ya. Oh. Iya. Atangi, atangi, poingane kelawan singa raja teman. Mohon nih. Nggih. Ngiring, ngiring, Gusti, ngiring. Lengkap. Oh, titiang, titiang, titiang. Oh, titiang, titiang, Gusti. Enak renguakena mangkin. Sira rakyat pada tanya lawan kowe ngene. Sang Prabu. Apa temarmaning kita dateng enjing maring sampun. Mapan anu lawang kelawan sira rakyat tempat. Ada takone beli. Inggih, inggih. Ada apa? Titiang puniki kautus nanggiling Palungguh. Riantukan Ari Palungguh kasor nika mangkin. Sayuwakti nika Gusti Patih. Karing kumadri mas aku pejah maring ranakan. Inggih, sayuwakti nika Gusti. Iwala sira taskara maguna kaya lawan kowe kali. Sang apa ngawirung ikana jagat Kediri Raja. Nih, macan kati Kediri Raja, beli. Wang, beli. Ane ngranang wong, ane ngranang mati, mati. Ikut sadulur. Mantah. Ikutnya dalam. Antek-antek nih. Walu nateng dirah. Sira walu nateng dirah. Walu nateng dirah, nggih, sayuwakti nika Gusti. Aeng layang caine mekeled kan orang muda. Saking jajane titiang Gusti. Mekeled titiang. Takut titiang Gusti. Ya kadi mekene wicara. Nggih. Mapan sira walu nateng dirah angleraken anesti adalu kerajaan. Oh. Pangliakan pakai. Oh, sayuwakti. Amati mati wong tanpa dosa. Mati yang jelema tanpa dosa, beli. Ini jelek-jelek. Ajo, ajo. Iwalo ayu wonten itu sumenia. Punapi nika Gusti? Yan tan kempal iwa dengan sira taskara manusa. Natan ulun kabat ada ning wirat sira lawan walu nateng dirah. Tawang. Kunci ya. Macam kating kecil. Tawang gelah. Saja to, Bli. Video. Anten kumadri poingan. Adi-adi mati aksama akenu sira kasana sastara. Baterai panas. Ngadan prasida ambil mati lawan poingan. Ya, baterai ada no. Kalau ayu Yén kakanda wipraya ambil mati lawan. Wipraya ambil ambil ikan sirah-sirah. Bila pati ini jagat Kediri. Oh, iya. Wah, titiang, titiang Gusti. Kita tumutan kena dateng berwadani jagat dirah-dirah. Iya. Kéwala kita yatna-yatna ngamong jiwa pramana. Mapan dirah diraja wir sira walu nateng dirah. Walu nateng dirah. Sakti ratan paingalingan. Cuman siar langsung lah, ini dah. Kalah TV dah. Enak-enak ke kita lumampah. Iya. Yéti tas karo maguna maweruh mari kawisésan sira walu nateng dirah. Kan balen, balen kan bisa balen. Oh, saya TV. Sira walu nateng dirah poingane. Mulih bagiannya barang. Yéti tas karo maguna maweruh mari kawisésan. Nih macan gading Kediri. Yan kita mayoga maring purwa poingane. Oh, saya TV. Betara Iswara Aswara nugraha maring kita. Hari Iswara nih. Metu geni angabar-abar liak tumpang limo. Liak tumpang limo. Menawa anu antek-antek pun dateng begini. Ya, full kan main. Antek. Full kan main. Lahan pengliak di sini. Iya. Itu caranya. Mirip ati dateng pengetak. Baik. Mangkutin kawisésan sira walu nateng dirah. Dateng tuwuk begini. Iya tuwuk kita prawira. Oh. Ini saja nih, bin teko ngaé sih. Yang saja nih prawira pakai gitu. Main yang itu. Kesaktian. Oh. Sira walu nateng dirah. Walu nateng dirah. Ya, kita mayoga maring daksina. Ya, mayoga maring daksina. Betara Brahma Aswara nugraha margi. Betara Brahma Aswara. Tadi itu kita liak tumpang sia. Tadi itu, Pak, liak tumpang sia, Bli. Geni ngabar-ngabar poingane. Kéwala tatkala bangun danung ratapan lawan poingane. Cak gading Kediri Raja sing Sing jengor, sing jengor. Aduh, mirip liak dini di bapahan teko. Tuh, liak bapahan. Dateng ke bumi kene. Aduh, rebut sira tatkala bangun. Mantap, mantap. Ya, ini teko. Rebut nih, macam rebut jani nih, sing itu rebut. Oh, rebut. Ya, tuh, kita mawisésa. Yén kita sekarang maguna danuna ratapak lawan poingane. Ya saja nih, Bang. Anu wisésa. Ada sisi aku. Ada sisi aku. Sing mundur. Sira walu nateng dirah poingane. Walu nateng dirah. Yan kita mayoga maring pascima. Iya, mayoga di pascima. Betara Mahadewa Aswara Nugraha. Betara Mahadewa Nugraha. Metu geni angabar-abar. Atumpang pitu poingane. Ya, tumpang pitu, tumpang itu tuh rasa jumli. Sira walu nateng dirah poingane. Walu dirah nih. Ya kita mayoga maring utara. Yoga nih. Betara Wisnu Aswara Nugraha poingane. Betara Wisnu. Betara Wisnu. Tadi te kita liak angabar-abar tumpang pat poingane. Ya, apa tumpang pat, iya. Kéwala walu nateng dirah. Mayoga kita maring madya. Pak, mayoga ring tengah-tengah. Aja, Betara Siwa Aswara Nugraha. Betara Siwa Aswara. Nugraha ini. Dadi metu geni ngabar-abar tumpah kudus poin. Wih, dadi metu ini tumpah kudus. Meningkat. Enak-enak atak-atak sisianmu. Oh. Onyak, onyak, sisian. Dini bado liak, dini di babat liak, di Jatiluwih. Liak teka di buluh. Onyak liak. Onyak liak. Di babat di luwih di uku. Apa? Né taskara maguna jani. Né taskara maguna né. Liak. Liak. Enak-enak datang kemudian tubuh kita Prawira. Ayo nyimpen Wira. Oh, iya. Wah, titiang, titiang mesti. Lah enak ke kita datang maring wisma sira walu. Dot uri lampah sira taskara guna. Tawang nyén macan gading keri beli. Iya. Wah, titiang, titiang. Tan pasaman dana sampun dateng maring ancak-ancak. Yang 2 jam nomornya. 2 jam. 1 jam. Maring arep. Wisman sira walunate ira. Anu taru kembar, kepuh kembar. Taru ini gedé, kepuh, kepuh kembar. Iwasin cai. Nggih, Mas Beliau. Di betén kepuh. Tapi belah dengek i manusa. Wih, aduh. Dut, dut, dut. Betén kepuh, dut, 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 dut. Di carang kepuh, ada carang kepuh, ada. Wih, bedur, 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 bedur. Iya, i manusa. Waduh, makanya. Waduh. Usus limpa ati makadung konaan matah-matah. Matah-matah. Manusa tanpa dosa amat ya. Manusa tanpa dosa mati amli. Sing ada pelih. Sing ada pelih mati ya. Dosa. Kéwala areng wakena. Ojar sira walunate ira. Mangké taskara maguna. Angrangsuk mapan sira walunate ira anglaraken panca kumambah. Anglaraken aji sesira. Kenapa, Bi? Pas ngelar aji. Ci ngerti. Ngerti. Enak de kita dateng maring wisma sira walunate ira. Ini atas semua. Cai natas. Atas semua. Tureksané. Beli periksané. Coba. Satunya, Bang. Ya. Aduh. Aduh. Ya. Layah. Layah cai ini dawa. Ton. Niku layah dawa. Mana dawa? Cai takut. Takut, titiang Gusti takut. Oh. Titiang, titiang. Cai caraka saya. Inggih, titiang Gusti. Enak turisa. Titiang mriko. Mapan dudu sira taskara maguna amati-mati wong atur. Inggih, titiang mriko natasin. Wah, nih. Sira gagahna. Oh. Héi! Sira walunate ira puingane. Atangi, atangi puingane. Yén kita taskara maguna dateng maring wismanta. Bipraya makut kawisésan. Walunate ira, Nyai. Bangun, bangun, nih, bangun, nih. Bangun, nih, bangunan. Nih, patih mano maguna. Patih, patih. Macan gading, Raja. Macan gading, nih, Bang Tama. Oh. Ya. Amit pusaka kediri raja. Amit, abot, abot, nih. Oh, ngerekod gitu. Sing bani, Nek, Nek. Sing bani, Nek. Tes, tes. Di metami, ya ampun. Oh, ada naken hanya manusia amitaan. Nyén bani koné nundun, nundun pipilah. Mau priancak sagi sino sri walu nanti kira. Mulih, mulih, cai nyén bani nundun walu nanti kira. Mulih. Oh, siapa barang tu datang? Nyén cai né, satria apa cai né? Manusia. Mulih, mulih, mulih. Siapa, siapa takon dada sira sri walu nanti kira. Lén saja wani ngandika. Kowe nak kita merakih, merakih, merakih ke kita mah. Satria Macan Gading mulih baci bani cinuneng cai. Wéh, Nyai Ira Walu Nateng Dirah poingane. Walu Nateng Dirah, Nyai. Yén kita karo manguna dateng maring wit banten. Mapan kita agung dosa kurang mati. Amati-mati wong tanpa. Kéwala kian sampun kita prapta pejah, poingane. Warakena yang lah motivasi, yén kita sareng pejah. Kéwala pakai sandal. Siap, sandal. Oh, Simon, Simon. Oh, Simon, Simon, Simon. Macan. Oh, Simon, Simon, aku mau pulang. Waduh, hano manusia datang. Orang aja. Oh, sira Rangda Dirah napakikan petikale. Yesana. Walu Nateng Dirah poingane. Adi ampun aku kerasa deh. Enak, kemudun, kemudun, poingane. Kita kalau kemudun, kamu siapa? Terima kasih, ini tadi. Walu Nateng Dirah, eh. Ninggalin, ninggalin, nyai bangun. Di Bantawang, eh. Walu Nateng Dirah, Bantawang, eh. Walu Makmur, Makmur. Walu Nateng Dirah poingane. Yén kita karo maguna dateng wani maring wit. Mapan das karo maguna abéla pati lawan Kediri Diraja. Nirdun! Yan dan prasida maju tiwa permanana dan aturan lawan Kediri Diraja. Kadi aku laku yang bagi. Bangkawan ini. Das karo maguna mabéla pati ring Kediri Raja Bangkawan. Apa, apa, apa saja tu? Apa, apa ci Macan Gading? Datang siapa Macan Gading Kediri Raja? Rugi ci pada ngecek kesatria Macan Gading, wéh. Gading Cina nunun. Iki soh perak. Ira wong kesatria. Satria apa, cai? Tinggal nika ngusak asuhan sira sri walu nateng. Satria pancih, cai, bani lawan. Sedek sira sri walu nateng dira. Hah. Kemudian semain apa penelitian seru gitu. Ini kesaktian ibu. Stokan kesaktian ci dini wé. Bukti ngani kesaktian. Ya saja ci kesatria. Mungkin lah enak tidak. Dengan wisésan ci zaman. Walu Nateng Dirah. Hati. Walu Nateng Dirah, Nyai. Bobak kowe kane. Wis, tuakan cai ini gedé. Mapan kita agung dosa kurang pati amati-mati wong tan. Agung dosa kurang pati cai ngaé jelék di guminé, ngaé jelék. Anglalaka darma weci pangliakan ané siatur prajana kowe. Pangliakan, pangliakan, gaén makin. Mapan yeki Taskara maguna maweruh maring kawisesan. Ini, Patih, macan gading Kediri Raja pang tawang, Nyai, pang tawang. Kita ngelaraken panca kumambang. Yan metu geni angabar-abar saking rambut. Kawisesan nata-natawane mengaran waringin. Kéwala yan metu geni angabang-abang saking netrane matan. Metu geni angabang-abang. Kawisesan nata-natawane mengaran Brahma. Kéwala yan metu geni angabang-abang saking karnan. Ping nyai. Kawisesan mengaran Brahma Wijaya. Brahma Wijaya. Yan metu geni angabang-abang saking lambe mecangkem. Kawisesan nata-natawane mengaran Brahma Kalantaka. Pinih undang. Kaping pat. Kawisesan yan metu geni angabang-abang saking Siwa Dwaga. Kawisesan mengaran Campur Talung. Nah, nah, nah. Kadi aku ulang begitu. Taskara maguna. Taskara maguna cai. Dadi wakéh mangko maucap. Wakéh. Enak lah, cetokan nang kawisesan. Cetokan kawisesan siapa? Kang Bayu. Kang Tawon dia mau lote dirah. Namun, biar ngoyak terus kita mangkin. Nyata-nyata cai Gusti. Enak kita mangkin. Manurung keyakinan kita mangkin. Jangan. Ya. Waduh! Waduh, kok kapirai. Apa mandan kapirai? Ya, apa kapan nonton sini kan? Menawa manusia. Manusia mungkin raksasa denam. Dia dari Mekah. Yén mangkin wrata. Kadang suatu kata suatu nanti. Niki nya. Nyala niki. Nyala. Ngatan sewatekin. Ah, nika semeton yang maksud kita sareng Iya, iya, iya. Wonten sisian-sisian ulun bersama. Lah kegaman jin setan. Ya bersama. Oke, nanti kita merakih, merakih kita mangkin. Terus lampah sira suwadu ngira. Angawé ro kita jagat Kediri Raja. Angawé pemuyang-muyang ikan jagat Kediri Raja. Ya! Orang aja. Suba sira ilang dadi. Ongrang sepat bungang raja usan. Dodia. Dodia katon rembem ikang jagat Sira Kembali. Ring sedek aku merasa wisesa. Oh, nyeledek aku maring luar pucak gunung. Oh, dia. Apa lemah aku dening Sang Hyang Toya. Oh, ngadeg aku maring tempat agung. Apa lemah ikang? Satu. Lan buta buti makabeh. Ada gelem. Ada gelem aku Sang Hyang Siwa Gede. Kliwon Ekrani. Ambil Sang Hyang Siwa Gede. Rilidan aja. Ambil Siwa Hyang Hyang Rudra Gede. Sang Hyang Canu Sakti metu ngadeg maring tangan tengenku. Sang Hyang Canu Sakti ngadeg maring tanganku. Anteng-anteng ko. Sang Hyang Surya Chandra. Pada lokasi yang lain. Ayu Mas Darwin. Angadeg maring mungkutku, metu maring arepan. Wah, kedep-kedep aku sira Sang Hyang Siwa geni koci. Makelap-kelap aku. Tadi demi Singrawan. Luwel aku dening Sang Hyang Antaboga. Tapi aku maring naga petak. Ore wos mangkat apa sira? Mangke aku ngrangsuk menangkung sesan. Angadeg aku nyatur désa. Ngrangsuk aku punang dulu bicara. Oh, minta aku sih warung gerak sira Hyang Betara. Ora bujang. Ora bujang sira aku maring purwa. sira takon makemahan aku ibu kepala petang. Langsung ketelu terakhir sira yang Betara Wiswara. Kayungan sira sing baju. Sanak sarangka pasurupan maring fokus. Pakon metu aku. Ngeliatin pamit. Suwe tumpang. Ora piye? Kula sira suwat ing aku kabeh. Kula kenang kita mangkin maget nung sira yang. Rumujud! Oh, sira aku maring daksina. Dadi apa katon? Kemahan aku iki kepala. Langsung ketol gerah sira yang betul. Ketayungan aku sira kabeh. Wanak sarangka pasurupan iman. Wah, dia kata. Anu, lihat tentang siang itu. Suwe kerupan. Berujung. Aku maring pati. Dari pakuan rumah aku maring. Aku ketemu aku sini yang bertambah. Karena salah kesulitan maring. Dari pakuan. Itu bukan. Ya, bukan. Orang wijaya aku maring utara. Wani kantuan. Kemahan Jawa kepala ini. Kalimantan. Yang kecakep. Anak salah kok. Pas bukan. Mijil aku ngadep maring madya. Madya kopan aku. Kemahan aku itu kalau matuan. Masuk ke telu beraku sira yang benar. Lagi. Ore wos mangkana apa sira? Bagi paton pengawa rupan. Oh, siang apa sarpa talu sira? Bapak-bapak aku sarpa mati. Oh, kebudan. Warga kuda mati sira ketat. Jenazah dari sang duka raya. Ore wos asung betul gerah sira yang menangkap. Saat aku maling Amarah lurus mata tirah orang. Gedang renteng. Wapan kohingan iko kesayuban wong manis di dalam ranjang. Mohon den nonton apa nasi yang menyenangkan. Ari wus mangkana nelan aku maring ketiga. Laju katon ketikupan wong ngerani. Iya, iya, iya. Wonten ing sisian Mémé Prasama. Merakih-merakih kita mangkin kéné-kéné marep sira Hyang Déwa. Apa kramas marep sira Hyang Déwa. Dan saja tunggu prawira imanca mangkin. Wanaspati Raja. Papat nak balik. Né balik, balik. Wanaspati Raja. Hah? Kalau nyorot bener, kelalen. Awaké mumet ikang sekalian. Pangobok ikang duwin panas. Hei. Hari itu bingung. Maka dia melengkungkan. Hei. Wanaspati. Yén yukti ngandika metu Wanaspati Raja. Aku minawa. Ngandika. Pamurtian ikang tas kareng. Oké, mantep kita. Matangi kita mangkin Wanaspati Raja. Ngadeg-ngadeg kita Wanaspati Raja. Wanaspati Raja. Lagi melayu kita Wanaspati Raja. Apa menawa ingandika ten tuhu? Apa menawa ingandika ten dunia? Sira, sira irang nojira. Mapan sampun aweh panugrahan sira yang tadi tadi. Yang dongdong alika di pikiranmu. Sumurup marang awak saliran pun tambahan Calonarang. Sang Hyang Rangkus Prana. Angadeg marang awak saliran tambahan dosa. Sang Hyang Tio Dasa Saksi sumurup marang awak tambahan apa tejo bagi pasir. Sang Hyang Tara Luwih. Ngadeg maring kulit yang tambahan tan kecil dening sarwana. Mangkin enak kita angkat-angkat, angkat-angkat bersama. Maka kami itu kita kenak-kenak barang sira sira walu mateng dira. Seksana! Hei. Iya, iya. Iya.